Catholic words of shame. Siad, agus tála buttered scones agus Danishes an seo. Right, agus would a dá fries and Ray Harry. Joy me siad. Eintach. Harry, the dá fries right at the Jack. Oh, yeah. Just up around the hauling, yeah. Where that? No, not either, Tom. Barry Bregan over. Yeah. May run to makeup or I'm hating the maids. Jeez, I didn't check tomorrow, that's anyway. Let's call the fries. Sorry, Harry. Sure, talk of me shit. Come on, Lish. Jack. Hi. Could you tell me? How you heal? Hi. So do you be done the scones vagus and the facket? But you could just have all of them too. Did you call breaker bin you? Yeah. Flat out wasn't she east. No rest for the wicked. Tell me about it. Hey, but you could just have them off in a couple of Josh and leave here, didn't you? Yeah, I'm just in the minute, you got. Yeah, in the story. Jim put Craig at the done. Come on, good. You know, be hard when you have a double date in that. To Hennick's Robbie's, my Hennick's Sean. Yeah, well. My Hennick's Robbie again on a rush for Loher. Did you get any shame mahas doing? Yeah, he Lucas and the tie olive. Bish on the date, well? All right. October Ray leis an seafad lovey-dovey at the Hennick's Sean, no curry of moosh or am I right? Well, that Cree Clayhill to your see. But the second death of Galamala then tell now, well. I mean, be cut to the dollar, that's salt one just not my his deal, ja. It's very shame stocha. Ma thought when any clash and dinner cared. For sure. Hey, we must switch your curry hurt the Liam's the Vernie was it? Don't do our rod. But you rocky my Hennick's Robbie mot the Liam agus Bernie live on. Yeah, I can get here. Now you got the more law. Come quite fun am. Yeah. Okay, so you're my curry be different yet, shot. No, or a bit Ella. Ma thought Rick my Mish agus Robbie on. Don't mind. Slán. Vanessa, sorry, Curse Jachartach. My running to a heart or just feck took a couple of jobbers in it. In order chamala dar a hort thoniu. Kinchi, Near an earth mark will an aglogam le hain job shin. Ach, chuna my lama mas an aib the che. Ní hen aibe Colonel, but raw Uncle Tom Arrow Horch Cadillan, daddy me wem who in Hannah, huh? And afterwards, Uncle Tom? Well, wichas le gia go human is fair at shachs and lohana. Oh, the brown on vision. Near she tells you got a hurry. Just a broomor am heen or Jack for Laura Cosi Ajigat. Das ook nog geen escalation. Ik heb ermee over woorden. Yeah, well, I relied to come nach rod person day my hen of yan. Hula make it to no close to Jachatrin on the hen of my. Hula, get doortje. I hen. John see to we ga hoes be mas voor die hene. Well, kert horle. Ah, nee, dat is ook een drog jongen hoor. Ah, golly. Kert de Dutch Katrina laat kan to spreken maar sin. Dat ik al reden. Dus wie met chin torshat al kunt cool kantje voor jullie gezond, je know me. Yeah, well, it's cos go chort on na chain ar an chuin. An dort sílam gur dram masla mui wúnte méid, agus gur fada le go tí go bhfuil méid ar an baul fortaí I cundi mui hós an tánig méid. An tá bra frisint gemer. No, beach. Je chuir sí as domsa, vi sé soch wacha cí an duise card nosach. Ja, wel je een moet kennen geen rust, maar als je je gewoon niet dat je kan je nu zijn rust, als maar gewoon maakt maar sint aan megraaliat. Ja, dit je weer koer mag naklas in Jack hoe kan Jeroen maar sin, maar beter go gapi sé go rod kind shoe ladri. Je gaat Rachel Carroll. Geen van dat dat Cora onnen de haget lom, dat wij kan je nu Sir Jack. Sir Jack mag heli. Dat is bekend dat slachele shit. Jesus Tom, toga bugge. Ni ro me kafa nu Sir Jack a charibe. Ni men an lausch laten lender shall gan to sprechen. Get a jouw retard. Scones here, folks. Dit heb PC naar de radio voor je gaat zien. Vergeet, Lindsay Boy feitje naar de morgens korn BB. Voor je goed het gaan koorle kon ik alleen naar wissen is uitzoek. Agus er wel ras naar roon. Ar no mile shit na door wel. Wat dat troe je goed naar die woorden. Ach, gaat zien maar shit de hele. Maar haar niet te zaar die skeel. Bet ik durf je koude niet tegen toe. Je shit tot kind gewoon. Right, so it's in my piece of A warda, becertid petition I aanamh. Petition? Sha, agus neart sína chun bháilú sinna an bailachas fear le ard na politúriáil. Paid daar flein go jooi sin chiain. Ni chuin an go jooi. Fair play wat. Sin an just me go líana. Slán aga go fóil. Weis wat is slán. Ó het líana. Maar sé heile go tú mar skeile radio mar sin héna. Cuidir 15. Míle mai. Ceir slán.
Gur míl maid I an sa fáil réile an. Me céistecha. Well, ní hin é an fá go dúirt mé sin léir curbe. Na bhálum go méid bagart ar B&B war is caril mí, agus sílam héin go dhéanana petition machastí. Wel, is mai roda na wala hanna nír a tíú se go leithas a láta a dúna. Och, táidir stór, ach níl do leachsach an rach le adúil sin méid. Laat sgáin sin bháin. Hey, Robbie, Douglas coidir am leis na bralin í seo? Yeah, sure. Mhailm tú ag mar seo. Mark Earl. Wat het a grua mission? Go tína mínta níos gael gairí. Is far dóil thu. A dí go daine snéáil na a pasart. Yeah, just neach mé ar leh galgórach faoi. Níl sin fír. Tid ág dóil tid a bhainte go. Tá jab mai go. Oh, job man, no. It's full of my job, Shem. No, the Jenny go leor elige das. Yeah, well, Tom Target all right, but I mean, it's dead end cards. I mean, in Ainwood on the Harmony Hackney, if you can't feel bleeding of a foes and a Harmony Hackney. I hear the big goody. Ah, no, go leor the elige, Tivo Muita Nober. Erno's cared. The Chagot? Yeah, her keys. Oh, she needs moon and I could just moon and a dini and doon show. Oh, come on, now through the one you thought there wasn't these far off, now Dini's in a impoverished third world. That's Shane. My life is still crap. Agus co Vanessa sa scenario show. Ba she couldn't crap. Well, she should call him same on them, come on. Nabi Amide. Well, feckin' doesn't bad a good she lumps in the Janie. Okay, I mean, bet you go on Vanessa, co too far and it's smooth, fain vast, not that it's a chish bunch feel or her. Yeah, knows Harry, you know? And knows Robbie, the Maravin chat and gna. If I come out to be other if they got a comart thing, agus Edie hasn't Devon and a will too. Yeah. Agus modulation job. Cadina going to snera. Nis glawi who? Don't care that. Nis glawi me. So, tá tam ceap go tú ag agal bhlé jobbaneh? Ceapan. Cai mé licinse an hain le go ceapa sé go méid an dhécho jobbáil. A chuí me go rota gur jobbáil? Oh, yeah, tá. Ach bailm ceanán was an room. Yeah, well, í mór an leicisiúnta gimocht arta seo. Tá sagam a go fáin fáid faoisiú. Mag, na ceapan tú beceart a Jason licinse tam siomar bhí tú sáid. Huh? When níl sé féilte go gaim mé bheits a siomar céine le Dylan, nuair tú siomar lepan eile fola sa teach. Negan céim fána chuil sé sásta mé scuil is deachan. Ní géim se náirdach, bhlan an stó, hall go réad Jason. Tuirt cinn creasúir na leinte seo, ach níos ancha de hain. Ach, dúireach tusa an siomar mórdam, an ceanan ar go tína, da mar rud go am egrinn sin teach seo leat san nach dúireach. Dé tar go dúireach. Lech an craic agam, an mech met je koning leint seachháin. En doubt fao sin. Gaile, lig an brenna tríd éidir Katrina rís go bheith mé bhúr síon rud nua. No way. Oh, come on. Bhfuil níos mó meas agad ar Katrina, nó mar atá agad armsa? Níl, I swear. Hi, Sarah. Cech bhfuil tú? Tá bhacle sé méal bíine istam sa chara be mar ní éib blin sé. Come leis go? Brianna, ní bhórad cútiúna le cólínú be sé I cléime leir. Tí gan tú leit ma? Sarah, níl cásar bethe cólaí. Ní rá cílar bethe go bheith gur a mála ar a chloch fataí thógáil gan chúna. Ní má gola bheith freibrachas. Bhil fáin go bheith bhid is faoi sin. Má tá cáisií a cólaí faoin goíon ar gortiú a bhfuil cem fáin ar leir se le. Seachas bheith deasa mos mo choir amach agus tosa chortha go man sin le cásta lí a bhagar sa? Brianna ní nach an scéal chorbinis. Seachar a cinál náir ar cólín a bheith caiin faoin scéal. Agus tíar searm sa dhéanana. Sna méid? Wel, becheach goach náir mar tá sé céad faoin géad mícheart. Ó, fánan is go bhac. Beidir go geáris go mecha send a mecham brethe bhéir an Indian céan leite faoi sin. Well, tá sam go má goach an bretheh réon intanam. Look, Sarah, tá antrúam do cholín ach ní féidir leat bheith tíochtta seach an seo má cefasa a bagart slíarm. Tá go má,
Ach ní len déire chlóistí fós had bhaach. Agus brena, ní fearra cólín. I líchas go límodáidí go sú leit a siúlaid. A cólín ná teas was ó héin. Agus tá se ná go maithaigh de léitsa. Jesus, ach tá sa man is ceas a dagan an tór an cailleach an éidigh. Brenner seo. Neach mé seo riamh. Tá go hálan nach chuin? Yeah, fiúil. Nis leagad eis na hédí, má bhean Carmel. Okay, ach chu nóid me an chota seir fé tamach. Ísocht mar a deartha. Oh, jeez, no, Carmel. Bes go má go mí mú, go mór mas ceall nútá. Look, tá éidir sin édia Catriona agus néidir sí cuimhnú cetá aici agus céir nach chuil. Na becha níirt. A dheola Carmel, go éis teo. Ar Sunday. As go déinte seo. Níos gailú. Mwy hen. Thanks, Vanessa. Nu dy gyda i tarsio da hen na iawn. Sgyte mynd. Just, ta antas ar y nawa sialat. Gyda ngna fi'n sef grami hyd ei hele. Ie, wel, faw sialom ag y beg y gai eisiau ebri ffrid am lwn i niw cyreter. Caim eisiau stad ar eto, a tam eisiau gysys yn ysys fi ma iaw. Ie. You know, har fesel am hen lad bre, les socrw sís leis. Wel, ni hilin yn ysgwrt as yn cyn ala fo geri socrw sís gydo. Really? What's good show? A hil mission wat Kieran for the ditche. Agus ankart yn ish. The whole sest of the nyadin begle shin, but about kjark on the seer of. Wel, y siom i cors y deal. You know, ha fesel am hen chiel a wanches na harish yn hwys. Slad brea. A siwm gymau cwmwrtus at am hen agus Vanessa. Ni tan nosin art. Ni iadru sinna cardas a dyrgu ni ta gobr le hele. Agus ta antas arms fi gysil ha o alarts. Tesig ti agus dynnu go Vanessa agus Robbie Craig ati fan hele. Han sin yn komentar dwse, agus ta mysi mahoni loge. Is eigen ag yn Robbie agus Vanessa cains le hele a hawain no da si ddeg trej. Really? Wel, some couple yn ysio fi tredger fe o'i syl agus fi sesig y lorn yn noi hen. Dyma gynt chi'n mynd droch rhaid si gahanlo enw. Nosgwm. A sílam hain nuair hagan jeú le gra go bar a cúpla scarú a net si bhéh fanach le heile na le bhfuil grabíon níos mó. Wel, tá ponte go den sinna ní bheith barnaí agus ar mthir le heile mar sin fiad a dála. Nar tá jeú réite, cai daoine rubag effortí an urodí a brú má. Me deir tú lama. Hallo, Haig. Nog door. Hier ben ik eens moet tussen chalare lei. Kan je nog een moran in het chien, ja? Actually, honig mis Jack a vecin an yarna to hen agus Angela and wachna ver an sit support group alone live in Jack and Chakacha. Sheilm gurmuji three went as her lied. Na Sheilm is. Well, dat ook de jama mo wacht doet. Ni hastin chawen. All right, a hike. Glacham leis nach will tosserele frasteler group immersion fos. Fos. No, gebrauch. Fair enough. Ach beidjog me han an churlier Angela frasteler. Ni féidir le hi an brons in a lega queen allesje. Tas die een koen of wat hij kon delen lezen wat hoorle. Angela wordt niet slager en gappen toe wacht doet. Weet je nog hoe ze collega's ik hebben tussen? Want als hem goed ze crewer delen lezen haike. A kite de queen guld de kwit takjek te geleren test al gegero Angela. Ze de hast zo Angela en zo wacht doet. No, seamless webje. Ik heb ons goed rechtjag uit het fiber naar agi. Het vaart, hè? Agus ik goed onwash ik je niet sherry. Dat je hart toch wacht doet. Agus is fout jarma diganer. Okay, take him cake go tabistak is the visha of Sersha Kailunt. Ach ni gaji vermishna ka Kailunt. They took shift trail reach la postella. Ni sé ro yer noch fos. Tá broner ma haig. Níle ma molla go gurish postella not Sersha. Níle ma ka giri ra gúil dokas am na goni agus gúil rawana agi. Kom in skil achtur. Rang tu's de hagier het jach naar de kind. Níl doch hem gur magad me fósa gobber. Grad laat marschen.
Tá me sem mé hénig ar obaríal. Hello? Jason? Hello? One second. Wow, wie is een skippy? Good down. Litje de Rita, I figured no. Maar jij learned into land, sorry. So laat me gewoon, hè? Ach, damn. You were, Bob? Dus ik laat zien, Rita, Ermellen. Welkom, ja. Rita O'Connor. Schnellst de fuck op, hè? Dat is hoe lang ik hem nacht is, je les. Jason? Wat is het ja? Jason? Damn. Ik heb zulke merken en schach en erg hoort te dillen. Dan meer Gary dan mag nog. Is ik van nog wel kunt door Tama. Ja, dan is je niet een vis een fan lei. Haha. No. Nee, bij ben armse. Rook to arms lana. Besides, you know, I'm play like us. Agus ni mal mee. Wel, dan mis ik dan maar nog te zien willen voor. Is toch nog wel een roog mag hier Jack agus tam mij hoog al riest. Anders kan je nog toen hier heen. Mosje de halle. No way. Thanks a lot. You make a column. Oh, not that much of a friend. Is vet let so Korean go Jason. Ach, te maar ralet. Dat zou wad niet stuk een dal mogen arms. You're you. Yes, we it's a web. Autograph a hake. Find the dotted line with the yank. Get a hen? Petition haig. Nain na ginti buisio tele painter i'r môr. Tam ti gyda'r winter wale ffad a hainel. Loch no go hwyr i diwrnod. Ganta chi ys armwyd i hi. Ja, na kurig ik jam mol is gepersen. Ni gaan in de order petitions. Cool on the politicians order hier. Nach vote ach alleen om met de person. Ni er het vote hier als no roene verder is gerasjes ik login people. Er een ben een lintje bui painter te de morak op sin. Zal me des hagesje en non em nog wel. On je gezien heel. Zijn er luxe beshopa. Zijn hij kindje? Wie heel, wel een chance voor zijn maar ver zijn er toe. Ik heb hele waar ik ook nog een feint wiesje na slacht in de nacht, hè? Niet maar een strandje in Karm, ik kan parkje even voor, hè? Bijna je na door naar houtje. Wat je nog een lintje buisio toch nog rij heen, kom maar haig. Oh, niet nou. Maar niet gestern heb ik toch een relatief zeggen wijlen. Huh? Kijk hoe het had hè? Maar just een mens keel, maar het is toch ongeveer hana. En het hier het een woord aan de lintje buila wel. Geen fashion hè? Hoe stom kun gestern op heen niet wanneer je kom verder. Wat is zo laat je maar haig naar haig moet horen naar goed ook zijn alle petition harbe. Sina goed die getaan maar nou hè? Wacht zo verder. Dan moet ik gemacht. Vader is gewoon al moet je aan jacht te sturen tarsje. Kan je wel, kan je naar kan je maar aan. Als we moet Jerry lesje is. Geen naam als je. Verder. Dus, nog was je, hè? Nou, moet je me nou die voor mooi gaat. Ach, je weet heen, je kent toch gewoon hetzelfde. Het zou nu zijn dat mee, hè? Hier me geschoelen voor je woorden. Ik zeg ik niet echt dat je wel maar zo'n hè? Ja, dan kan je dat gewoon grien verder. Dan kan je niet echt, dan mag je een beetje groemen en Michal, ja. Ga Michal nog het gewoon grien, lekker hè? Heb ik er toch, Mac, wat is er met jongen? Ja. Agus enos kech weet je naar zeggen dat ik kun je veel langs kon niet. Agus nog het heen. Ja, stoi. Wacht de cardigan in hart. Ja. Kiet ik krocht met jongen. Il saiser. Kas niet hem. Nou, daar bier Dat trooi am sa gaangela. Kurs soos leis an máachach sin. A
mar céalbe go dánach sí was a ddíorchonal. Yeah. But when you small and carry on, she all a tag example scar on the yellow. Can you cangle at teatru? Tá me cuatar rud a cinint áitiúil mas féidir le méáil, bheith sin níos fearr am hí bhar a thuirt do Dylan, agus tá rint attractions eile san áit go maiid. Mar sin é, á tá mé cintin is leach deacreachta bí atsa, deabáil hartain seo, chalín deas mar thú, Tá mé cinnte bhfuil rud a cint ag fear a cint in áit a cintiid. Ceapantar? Tá mé cinnte héin rá. Well, né go dógan job ar bé. A bheith na cuatar rud éigen a bhealach mé. Agus cén sort rud a bhealach ó. Bhrálam job áil an áit mar seo? Well, seo í an taon áit mar seo atá hartain seo. Tá sagam? Well, bhhailm héin. Ben beo bríomhar a hiúirteisteach san áit seach na bhirt sin hall. Tá siad go gróma le lágíide. So ceapan tú go méoch rud agad domar sin? Leannacht na stacadacht níachas ád fós. Déad te tarlú go néad an tarseach an bhirtúd hall agus go meach fallúntas an duna ceart. Má higann tú le me? Well, caiith mé amacht. Tá Dylan sa mála le Jason. Ja, dat kan. Kent je vertrouwen, ze is. Maar Jason zag zijn leider hier toe heen. Tá Jason ag dul amach an nacht, agus dógur sé am go deocha sé steachan seo i méir mana mé rás rih a hot. Agus tá mé dear na chéna féin. Fe an duna sé, dóil sí go deochan agus tá sí gime chuoi. Tiile deulaige. Bagaglis no one? Cyd eisiau gotcha. A ffil a bet hart. Na'r hapa tu dy iesh nid ffordd tu hen yn sians la hana. Oh, please. Wel, ffrst o'n sgil sy'n yn eich. Mil o ffant rwt. Neu chania na chlwm sy'n was y staide. A clacht o am a bragwn yn waw. Nac ar sawn is ar ym. Ha fel dŵl y big am yn sian fod cael y cos y lat. Gan a chalin. Oedd yn jarmod ci hobl tu gobl. Gyd tu hen sach flirty lams yn yr hasta bod jabol yn ja. Agus ni flord queen i wasin. Digan tu lat na? Tagam.